Au sommet de la colline des songes tordus, là où même les lapins semblaient danser en cadence avec le vent, Ernest, grand maître des saucisses, préparait son récital. Pas un récital ordinaire. Il allait faire chanter ses saucisses en chorale, un exploit jamais tenté dans l'histoire culinaire. Les villageois étaient venus en masse, curieux et moqueurs. Ernest, vêtu de son tablier troué et de chaussons usés, présenta d'abord son orchestre. Une ribambelle de saucisses suspendues sur des fils tendus comme des cordes de guitare. Elles étaient là dans toute leur splendeur charcutière, fines, dodues, fumées, épicées. « Mesdames et messieurs, bienvenue à la symphonie des saucisses », déclara Ernest en s'inclinant. D'un coup de baguette, une merguez sèche qu'il tenait comme un sceptre, il donna le signal. Les saucisses, comme enchantées, se mirent à chanter en chœur, produisant des sons improbables. Un mélange de bruits d'animaux, de soupirs langoureux et de cloches de vaches. La foule riait et applaudissait. Mais alors qu'Ernest présentait sa pièce maîtresse, la culottée, une chipolata à l'allure rebelle, tout bascula. La culottée, luisante d'épices et d'ambition, sauta brusquement de la table. Elle roula, rebondit et dans un vol parfait, atterrit droit dans le décolleté de Margot, la boulangère, qui lâcha un cri de surprise. « Nom d'une miche! Mais qu'est-ce que c'est que ça ?» Margot plongea la main dans son corsage, cherchant à extirper l'intruse. La saucisse, glissante et espiègle, refusait de se laisser attraper. Chaque mouvement de Margot amplifiait la scène. Elle se tortillait, le visage rouge, tandis que les villageois, pliés de rire, lançaient des commentaires. « Margot, voilà qu'Ernest veut te farcir. Une saucisse dans ton pain? On n'a jamais vu ça chez la boulangère. » Margot, furieuse, finit par extirper la culottée et la brandit comme un trophée. « Tiens, Ernest, voilà ton fichu boudin. Mais si elle revient, je la mets au four. » Ernest, imperturbable, s'avança pour récupérer sa saucisse, mais un corbeau noir, attiré par l'odeur épicée, fondit sur la culottée et s'envola avec elle. « Pas ma culottée !» hurla Ernest. « Elle doit chanter son solo. »